The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 a vaute ni 18 zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac ralkap nih Salinci peng khuate pahnih an khangh caah inn 12 a ciami tualchung mi pasarih an tlaih hna. Phekhung peng niriat chung kahdohnak ah sac ralkap 45 an thi, hriamthil tamlak chuh an tong. Ngayun peng ah mipi thilri a firtu sac ralkap kah an ton caah pali an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Sagaing ramṭhen Salinci peng khuate pahnih cu sac ralkap nih an khangh caah inn 12 a cemh pinah tualchung mi pasarih tlaih an tong tiah theih a si. March ni 17 zinglei ah sac ralkap Salinci peng Voikuai khua le Lepanṭawng khua an lut i khuami inn 12 an khanghpiak hna pinah minung pasarih an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Waici khua inn 11 an khanghpiak hna. Cun Lepanṭawng khua inn khat an khangh. Waici khuami pasarih zong sac ralkap nih an tlaih hna i sac ralkap zakhat tluk nih Salinci peng khuate an khangh tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap pawl cu March ni 13 thawk in Salinci peng ah an lut i Lepanṭawng khua in tilawng in Mungiwa lei ah an kal. Leilawng pali in Mungiwa lei ah an kir tiah theih a si. Karenni ramkulh Tanlun nichuah lei Khalaya 35 hmaikal sakhan cu Karenni Commando phu nih an lak khawh hnuah sac ralkap minung pathum ruak le hriamthil kan lak tiah Karenni lei nih an chim. March ni 16 zanlei suimilam 5 hrawng in zanlei suimilam 6 kar ah Karenni ramkulh Tanlun nichuah lei Khalaya 35 hmaikal sakhan pakhat cu Karenni Commando nih luhhnawh in an lak. Cu sakhan chungah cun Khalaya 35 chungtel sac ralkap ruak thum, meithal phuntling paruk le kuanfang hna an lak i sac ralkap cheukhat cu an zaam tiah theih a si. Sian ramkulh Phekhung peng Khau Nge khua pawngah Karenni ralkap phu fonh le Phekhung lei ah rallam a sialtu sac ralkap kar niriat chung kahdohnak ah sac ralkap 45 an thi tiah Karenni ralkap phu fonh nih cathanh an chuah. Phekhung peng Khong I khua lei ah rallam a sialtu sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar March niriat in ni 16 tiang niriat chung kahdohnak a chuak. SS cu kahdohnak ahcun sac ralkap 45 an thih pinah hriamthil tam laklak piak an tong. Phekhung PDF le tualchung hriamtlai phu lei in minung pariat nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Phekhung PDF Battalion 1002, KNDF Battalion 11, KA, DMO Local PDF, Phekhung PDF Battalion 1006, Mube PDF Battalion 1001 telin ṭangṭi hriamtlai phu 11 fonh nih an kahdoh hna. Mandalay ramṭhen Ngayun peng Natci khua a luh hnu i tualchung mipi thilri a firtu sac ralkap hna cu an kir lei ah kahdoh an ton caah ralbawi pakhat tel in minung pali an thi tiah Myaung Special People Defense Force sinin theih a si. March ni 16 zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah Ngayun peng Natci khua cu sac ralkap nih luhhnawh in tualchung mi hna innchung thilri an thlok dih. An duhmi thil an i fir pinah tualchung mi pakhat cu an tlaih i an kalpi tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Natci khua in leilawng pahnih le thir leng cycle paruk in an chuak i Natci khua nichuahlei an phan ah tualchung hriamtlai phu hna nih bom lungli puahhnawh in an kahdoh hna. Cu dohnak ahcun leilawng pakhat le thir leng pathum cu hlem an tong i sac ralkap ralbawi pakhat tel in ralkap pali an thi. 13 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Sagaing pengkomh Battalion 4 MSPDF tualchung hriamtlai Ngayun, Minchiam pengkomh Battalion 6, Special Task Force Ngayun, Khunit Sin Ce Chong U le Germany Pakapha Ngayun phu fonh hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Suibu khuachuah sac ralkap sakhan cu PDF nih an kah caah pathum an thi tiah Buffalo Soldiers Freedom Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March ni 17 zing suimilam 11 le minute 45 hrawng ah Suibu khuachuahnak ah ngunkhuai khawltu sac ralkap hna cu PDF nih an kah hna caah Pyusawṭhi pahnih le thawngpang hlathlaitu pakhat an thi tiah theih a si. Khualtlawngmi hna ngunkhuai khawltu sac ralkap check gate cu Buffalo Soldiers Freedom Force nih an kah hna caah Pyusawṭhi pahnih le thawngpang hlathlaitu pakhat an thi tiah. Buffalo Soldiers Freedom Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Ngunkhuai khawltu sac ralkap pawl cu January ni 31 ah Buffalo Soldiers Freedom Force nih ralrin peknak an rak tuah cang ko hna nain an ngeih lo caah kah an tong tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Khin U peng Chiantakung khua chak ah sac ralkap Sentari conghnak cu PDF nih an kah caah ralkap pahnih an thi tiah KSO in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 17 zing suimilam 7 hrawng ah Impakkuai Bazar ah umhmun a khuarmi sac ralkap le Yuatit kung ah a ummi Pyusawṭhi 40 hrawng nih Yongpin Chiang khua le Seci khua ah cun hriamngan le hriamhme he an kah pinah tualchung mi hna an thilri zong an firpiak hna tiah theih a si. Zing suimilam pakua hrawng ah sac ralkap DY-1 nichuah lei le nitlak lei meter 200 tluk aa hlatnak Chiantakung khua chak an phak ah KSO, Pakapha, Peng Battalion le a dang ṭangṭi phu LDF hna i bawm in an kah hna caah ralkap pahnih an thi. Sac ralkap he kan i kah caah pahnih an thi. An hawile nih 40 mm le hriamhme in an kan kah pinah Ye-U Taingin sii-inn ah sac ralkap nih 80 mm in kah an bawmh ko hna nain kanmah lei in a thimi le aa hliammi kan um lo tiah Khin U Special Force Organization KSO phu in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Kahdohnak a daih hnu in sac ralkap nih Nyongpin Chian le Seci khuami an thilri an firpiak hna pinah Chiantakung khua inn hna zong an khanghpiak hna tiah theih a si. Yangon ramṭhen Taketa ah minchia kha ngai in a min a thangmi palek pahnih thah an tong tiah tualchung mi hna nih an chim. March ni 17 zanlei suimilam pakhat hrawng ah Taketa peng number pahnih palek sakhan nichuahlei hmanthlak kapi dawr ah palek pathum cu hriamtlai phu hna nih an kah hna tiah theih a si. Taketa khua dihlak in sac ralkap nih an phih dih. Sangchung zohkhenhtu palek Sawle Phaw zong a thi i palek pakhat zong hliamhma a pu tiah tualchung mi hna nih an chim. A thimi palek Sawle Phaw cu eihmuarnak ah a min a thang ngaimi a si pinah PDF ralkap hna zong hlen le hrocer in nam nih a hmangmi a si tiah theih a si. Taketa number pahnih palek sakhan ah minchiat lei ah a min a thang ngaimi a si pinah eihmuarnak lei zongah a min a thang ngaimi a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Taketa peng cu sac ralkap nih an phih dih caah tualchung mi hna ralring tein umkal le ṭhutdir a herh tiah tualchung mi hna nih an chim. Yangon ramṭhen Hlantaya peng Suilim Ban sehhmuh zungah a ummi Tuluk thilṭhitnak sehzung ah rianṭuantu 400 leng cu rianchuah an tong. Rianchuah a tongmi hna cu thlaruk chung rian a ṭuan cangmi an si tiah FITX Myanmar in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Rianṭuantu upadi ningin thlaruk in kum khat tiang rian a ṭuanmi hna cu rianṭuan man an hmu ko nain rianchuah a tongmi hna cu rianchuah man an pe hna lo tiah Federation of General Workers Myanmar FGWM in Chairman Mu Sanda Mint nih a chim. Federation of General Workers Myanmar sehzung cu MISU min tazik in an ṭhitmi a si i rianṭuantu 700 leng in an ṭuannak hmun a si tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter ṭhan rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.